Kijk, waar is Paul als je hem nodig hebt? En voyant ces champignons sur les pistes rouges, grimper les montagnes dans une trentaine de degrés. Bornes en 20 jours. 3480 bornes en 20 jours. En l'été, les jours de juin, pas un arbre bouge. Par les écrans du télé, on est mesmérisé. En voyant ces champignons sur les pistes rouges, grimper les montagnes dans une trentaine de degrés. Anna, wat is dit? We hebben mooie houtjes vol met de stoelen.